lot of these knockouts would definitely be TKOs. And he's fighting a very crafty ACA veteran, ACB veteran, and Abdul Rahman Chilaev. Его соперник из России, welcome to the octagon, his opponent from Russia, Abdul Rahman Chilaev. And now introducing his opponent here tonight, Abdul Rahman Chilaev, coming out of the AgMat fight team. Like I was saying before, this guy is no stranger to the ACA, ACB banner. He's been here for a very, very long time. Actually, literally all of these fights has been under the ACB, ACA banner. His first fight back in 2014. And has mustered a very impressive record with 20 wins and 5 victories. Did actually have a title shot back in 2022 versus Magomed versus Gasanov. Unfortunately, couldn't come out in the 5th round for that fight due to doctor stoppage. But since then, he's gone on a tear with some great fights, knocking out Chris Honeycutt, back-to-back decision wins over Dulgov and Nikolai Zhivkov. And you did see his last highlight reel knockout against Anderson Goncalves back in ACA in June 2025 with that spinning wheel kick. Was very impressive. Эсенгулов, fighting out of the blue corner. Ему 27 лет, рост 167 сантиметров, вес 84,9 килограмма. Профессиональный год 25 побед, 6 поражений. Like the German, he's 27 years old, standing 166 pounds in the soul, weighing in 84.9 kilograms. Professional runner, 25 victories, 6 defeats. Эсенгульский дракон Эсенгулов. Его соперник в красном углу, his opponent fighting out of the red corner. Бойцу 36 лет, его рост 182 сантиметра, вес 84,75 килограмма, профессиональный год 20 побед, 5 поражений. Like the German, he's 36 years old, standing 182 centimeters tall, weighing in 84.75 kilograms. Professional record 10 victories, 5 defeats. Он из Грозного. Россия, приветствуйте, Абдул Рахман Chilaev. Your referee in charge, Maxim Ratasov. And we have a quick look at the tape. Eseнгулов in the blue corner, blue trunks, and the slight height and reach advantage for Abdul Rahman Chilaev in the black trunks and red corner. And we're going to touch him up around the way here. Chilaev is definitely going to keep this one on the feet. Good low calf kick there by Eseнгулов. Chilaev is a very, very clever striker. Mixes up very well. Good basic striking with that flashy spinning stuff out of nowhere, like we said. We saw that in his last fight against Goncalves with that spinning hook kick, spinning wheel kick, sorry, in the very first round. But he started well here now, just chipping away. You kind of feel that Eseнгулов is just trying to
measure out his range. He knows how dangerous Жаңы can be. He's definitely going to want this one, get this to the mat. But he's hesitating at the moment. That's a good low kick as well, fast, quick. You see, Жаңы very switched on at the moment here. At the moment, yeah, as I say, just he's got to be careful. He's slowly getting pushed back to the cage. This is where Eseнгулов is going to throw a big strike and drive him there to try and get him down. Yeah, he mistimed that one though. Good work by Жаңы to get back to the middle. Trying to control that center. This way he wants Eseнгулов on the back foot. Oh, it's a bigger right. He's got right down. This could be it. He's out. Oh my. Oh my. That came out of nowhere. Big overhand right landed. Dropped Жаңы. And that's sometimes what happens when you fight a grappler. You're not aware, and you switch off with the striking. But Eseнгулов threw a massive overhand right that dropped Жаңы. He's complaining about the stoppage. But have a look back here. He drops him. He gets back up, and again he drops him down again. That looks bad. Wow. What a finish there by Eseнгулов. Out of nowhere. Clips him first there, and he comes in again. That left hook lands, drops, sits him down. And the ref had seen enough there. Overhand, that landed. Cleans him, drops him there, got him wobbled, and that left hook drops him that time. What an impressive performance there by Eseнгулов. And it's so surprising to see he's only 27 years of age. To muster up this sort of record as well is very, very impressive. Дамы и господа, время остановки боя 2 минуты и 4 секунды первого раунда. Ladies and gentlemen, we have a time 2 minutes and 4 seconds of the very first round. Техническим нокаутом победу одержал your winner by technical knockout, Эдиль, Эсенгульский дракон Эсенгулов. Ты невероятно удивил, я думаю, многих. Снова заставил быть уверенным в том, что ты один из самых главных претендентов на титул. Что чувствуешь прямо сейчас, когда ты в стойке перебил одного из лучших ударников дивизиона? Честно сказать, я в стойке первый раз отправил нокаут, сам удивлен. А так мы работали с тренером над дракой. Да, было понятно, что ты будешь бороться, и в том числе опасался Роман, но случилось как случилось. Что дальше? Какие у тебя мысли по поводу поединка за пояс? Конечно, алдыңғы бойда айтқам, мұнан кейін поясты күтем, Магомед. Қырғызстанда 3 пояс, тарих, бір залда 3 чемпион бұйырса. Конечно, Магомед, я жду пояс, бой за пояс. Мы хотим сотворить историю, 3 пояса в Кыргызстане. А если так сложится, что, возможно, титульного поединка не будет, то, может быть, есть имя соперника, которое тебе было бы интересно? Любой, дайте. Здесь никаких вопросов не может быть, тогда кого хочешь поблагодарить?
Ең біріншіден мен залыма, ағайыма, жаңа залдағы спарринг партнері барымызға чоң ыраазычылыгын билдирем. Анан мени колдоп жүргөн байкелериме бардыгына чоң ыраазычылыгын билдирем. Алимардан байкем ар дайым колдоп келет. Көчөкү 100 грамм, 50 граммда генетет албай калганда мотивация берип жанымда болду. Ыраазычылыгын билдирем. Анан ушул Ай групп компаниясы мага квартира белек кылган. Кайрат байкеге да чоң ыраазычылыгын билдирем. Номад кемп ушул жакта даярдандык, ушул жакка да ыраазычылыгын билдирем. Эдиль байке, Мырза байке, Айбек байке баарыңыздарга кимдин атын унутуп калсам, кечирим сурайм, баарыңыздарга чоң рахмат. Ваши аплодисменты, Эдиль Эсенгулов!